sudung Mising Nyame YouTube channel solo. Silo ko soba nopa mojanai video ko bombiling duku video hompurno katok last lo katok end of katok. Silo video saipé dhamaka taman aipé dhamaka. Odok video sém nolu achikun skip mapé hompurno pé last lo pé end of kalangka. Silo video sém nolu kapai ngoluk Mising homaj so aipé top famous né Papala kai ké mane apo tíngír sugela mane dance sonam ko odok Nagin dance sonam ko. Odok guys video sém ajokin deri mapé start bomla boi. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Bagurumba. Papala, papala, papala. Ngo mittubai mugakang nok sonam dém kapala. Papala, papala, papala. Ngo mittubai mugakang nok sonam dém kapala. Odokké papala, papala ngok amin Papala émné gan monodé nogu malang ei Papala. नहीं। No, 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 no. Guys, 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 karabon ngolukké top famous singer Papala kai bí mane kapé Nagin dance sodagi. Odokké bím mane kapin somodung indang, sék somodung indang, bí apo dépak somodung guys, apo dépak. Odokké bím sekon sémpé tumnémpé sodag na sekon manyi mapalangka. Bík gan aipé tatpodang mine mujilo pé tatdak. Odokké guys, bík gan tattul loi bím support lai duwe. Odokké guys, nolu comment box bo jonai laka nolu video sém kapé katon. Odokké ngolu gíla boi next video dopé. One eternity later. আৰে, আপো মানে কি আৰু? আপো মানে কি আৰু? Okkom to okko baiya, ngo motép dulo tatgap ila toma, aru leko ayop jan lukuto, tapodé nok logoré, na okkom dun, ngo ayop tatgap la toma, ayop jan lukuto ku baru. Oho, bai bí ta mane apodé bík logor émdun na, émpigela baiya no, apodé nok logor gera ledu no tapong lenna yekuma etu. Apong anam tíngkolo ngokké tapong da lendeka. Apong anam tíngkolo ngokké tapong da len. Guys, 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 so koné sé mane édíklo mitnémpé mésudang bí mane. Bí ané gakhir mépagai madapé, émpigela bí mane bottan mane 100 bosor ko mane par né boyos émpé mane mésula bí apodé bík logoré, apodé bík logoré émna mane jenggo jenggo la mane lulung bík mane anying ijjot émna mai kama. Kintu bím lapa sunodé guys, bím lapa sunodé mane moduapé pa epa bík milbo dé. Oro guys, video sém ajoko kalik polai. बंद करो, हाथ जोड़ के मैं गुजारिश करता हूँ। Guys, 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 tatdak bon, sé mamor bung né koné sé, sé mane dungkusu né koné sé, bitor pen bo apo botol kebbom né koné sok doi sém tatdak bon, mane okai tension gom apong, okai break up gom apong, ira tension apong. Ta mane bíkké gíteloi apong, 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 apong. Guys, guys, odokké ajon arom kíríngém lupadung, ngokké ajon arom sijon, ajon kíríng lupadung, sémpin konéngém jate nolu lamur pésin layoka, mamur pésin moyoka, ékéma molo sém lamur sun lato émpé nokké jibon borbad, nosin modua bipaye, bangua bipaye, bíkké mépé. So video so sémopé nolu kapé katon, please like, comment, share ko ibilangka, odok anu gadu nolu please subscribe ko ibilangka. So video sémopé bong, tata, bye bye.